Wakati upvo, pvapvo c'est-à-dire Maore pvapvo warende ni wakubali. Mana wasi, au moins, alal akali, ritsaha warende ni wande suluhu. Yaani watsahe suluhu. Watsahe msamaha. Watsahe msamaha. Watsahe msamaha na mpesa ikao amba ndo wandani wazirenga. Mana kapvatsi ntrongo ikao amba uyo ndziro harumwa Usilamu, rana udhwalimu. Nde mana narongoa aya Qur'ani, يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي، hadith qudusi. إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Idhani sintandja bisa namna jeje, madishayo atsafanye cotisation wakati ikao amba, wale ikao amba nde awarenge zimpesa, wasimtsaha mpesa. Idhani narenge zirabu zimpesa za wantru, wakati opvo wangia harumwa cotisation yangina. Wa ila ça marche pas. Mana urungula amba wo dhuluma. Mana madishayo harumwa dhuluma, lazima warendeni auyelewe. Idhani narenge zirabu zimpesa za wantru, wakati opvo neka djongia harumwa shama yangina, yo rongolwa amba yo affaire secondaire. Be tant que madishayo na Thuram kawarenge zimpesa za wantru, pvapvo Usilamu katsu kubali trongo maore nde iyo. Marahaba mendji fundi Kadhafi, haukaya wandjia, uka ngarinjia harumwa Usilamu. Ngwao wandru hindri, wadzadze hatru ikao, waishiya ile djila Thuram, na mze wahatru Jojo, usiku wa maudu, eka wende wadjihundru, wakentsi bali, watowe mali wanike wandru ikao, ngozambo ikao bidi waredjeze ze mali za wandru, nge wanikwa mali, hauka izo wanikiwa, wanikiwa wafanyile wandru hedji, wadjazifanya. Haukaya, ramadishayo yamba kana hazirenge, Thuram yakubali uka madishayo hafanya uvosi pvanu, are wanikiwa, wadjuwa uka madishayo hadhulumu wandru, nongo wadjashinda watsaho wandru wao wasaidiwa, hauredjeze mali za. O wadzadze hatru wao, maudu, eka waparwa, waishiya ile djilo. Ka ngarishiya uka, haina mndru yapara mndru enda harumwa ndrongo ndjema, yo hundra adjiri zindji. Nani haina mndru yapara mndru harumwa ndrongo mbi, mithiliha, yetso hundra hama ndazi. E wadzadze watru wao, ngwao wandru hindri, haukaya, mwamba nyi nde mafundi, mreleze siri, tso udjuwa. Wasi nde mafundi, walakini ndrongo zini pia zo harumwa haki. Wadzadze wani, ikao amba wahiriwa wamba wande wa harumwa ye muhadhara, na harumwa muhadhara. Basi wadzadze wani, ilazimu waregezwe rabu zimpesa zawo. Lazimu warendeni waregezwe tsena mpesa zawo. Walakini pvwana ntrongo kwamba ni lazimu wantru wayelewe. Pvanu wantru ungia harumwa cotisation namna iyo, kapvatsi mndru kwamba nde alazimishiwa. Kapvatsi mndru kwamba nde alazimishiwa. Kula mndru ikwamba utsa umtole cotisation, tudjo mtole cotisation. Kwalazimishiwa amba paka wende harumwa shama ya fulani au shama ya fulani. La, trongo madu lazimu rene riyelewe. Mana wasi risifanya sababu ya lillahi. Na mndru ikwamba nafanya sababu ya lillahi, waye kangalia wanadamu. Mana mari Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam harumwa hadisi. Alingwa namna jaje. ورجل تصدق بيمينه، تصدق بشماله، حتى لا تنفق يمين، ورجل تصدق بيمينه، حتى لا تنفق شماله ما تنفق يمينه. Idhani ntrongo zizo pia, mwanadamu nika asizifanya, lazima sababu azifanya sababu ya lillahi. Be kaisa amba pvuke cause, amba pvanu pvwa cause madishayo au fulani la. Wakati iko amba riselo afita amba wantru pia, waka harumwa i cotisation ni warenge mpesa za wantru, idhani loti sona leo, isibabu iko amba nditsu djandja amba wananyatru wantru washe. Bali tsi nde iyo tu, basi mana intini daiman waikamba wantru washe. Basi pvanu kaidjukamba wantru baba. Suala muhimu, suala muhimu. Mana ntsi daiman wantru washe. Na Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harongoa namna dje harumwa i Qur'an. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Pvapvo ra mtru baba, ra mtru mshe warendeni, warongolwa. Be Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kavumba wantru washe la. Pvanu tasadaki ra mtru baba, ra mtru mama. Idhani tasadaki ini, ilazimu mtru iko amba nde itoa sababu ya lillahi. Be tsi paka amba pvuke shama spécial, nde hira wantru, wanda wahirenga tasadaki iyo, la. Lazima wantru rani warelewana be hutoa ha Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yo aula, rana hutoa harumwa wantru mardewani, madama iko amba madza sijua amba wantru wani, madza wapviri pvapvo, rono zi catastrophe iko amba ndo wandani, nde wazifanya. Marahaba mendji fundi, haukaya pvanu ndizo nge bidi wa Komori waelewe, haukaya homwelewa pvanu ngizo muhimu. Hususwani kari parisa wandru wa madanyi, sha wandru washinde, wafwaliki izo wa Komori walindao. Haukaya, eheli wandru wanu warumiao, wanu ngwamenyao ze ndjema. Oui. Haina mndru yaripara, wandru wadja wamenye ze ndjema zinu, kamlasi watsambaza eri darasa. Na pvala wo ndo watsambaza uka wo ndo wahibiyo wadzadze ikao ndo wawapanga. Ye pvanu kweli alalakika. Apvasa mndru isa hadjuwa kana emndru woyi, na kaumika ze amana zinu, hauna mike, Weyi mwidzi ashangira mwidzi. Bal, yo aula ukana nene na renouveler, nrenge mali nimike, na pvo ngamdjoka ye mwidzi, ye mndru mdhulumu. من آن إلى المعصية فكان شريكا له. Wakati iko amba ami nisielewa, amba neke tasidaki ntsito ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bene katsi vele ha fulani, fulani ula tswenda natso, etwiranganya. Na ka lazimu tuma dina na ifanya. Bali suala iko amba lazimu tunilidjisi. Eba ni Mkomori, Mkomori. Ra mwanamshe na mwanamme. Kashindi urenga tasidakini. Aitwa sababu ya lillahi. Paka nda mtamane fulani. Trongo de uyo uyo. Kawatsi problème tsoko yontsi. Trongo de uyo. Kawatsi problème tsoko yontsi. Donc, pvanu wasi, de rishangiria wantru wani wafanya ntrongo maode zini. Okay. Nika kulazimu ra waranda washangiria. Wakati kwamba risilo amba mpesa zini kawatsozo wasilisha, pvanu ika mlazimu lingani ya lazimu. Donc, wantru wani lazimu reneni, wasi de riwa bloquer. Wasi toujours tuita sadaka sababu ya lillahi, wala kavwatsi mushkila itsoko yontsi. Kavwatsi mushkila itsoko yontsi. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. إذن وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت, ra mtru baba kadhalika ra mtru mshe.